kĩlungu kyaku kya ũtanĩthya wa Kyeni TV kĩla kĩkũkĩa ũmũnthĩ wa katatũ saa 1 na saa 3. Nakyo kĩlungu kya Kyeni Sokoni ũmũnthĩ tũtambũkie ngalĩko sya Masakũ Kariobangi, vala twĩthĩie mathooa ma syĩndũ mailye kyaũ. Vaa nĩvo ndukanĩ kwa inya Dennis, mũtandĩthya mũnene vaa sokonĩ wa Masakũ, na nĩũkwĩtha aitũtavya nĩ kyaũ kĩ seasoninĩ oyu, mathooa ma syĩndũ, na yo soko yĩilye ata. Inya Dennis, karibu. Kwatavya mũsyaĩĩsya nĩ kyaũ yu kĩ seasoninĩ kana nĩ kyaũ ũthatya mũno soko? Kĩla kĩ sokonĩ nĩ mathangũ. Sample thanthatũ. Yu kĩla kĩĩ nĩkyo kĩnini? Ĩĩ, nĩkyo kĩnini. Kĩĩ kĩtumaa ata kĩĩ? Kĩĩ kĩtumaa 2800. Na yu manana wambĩa nĩ ĩvinda ya manana kana ĩ season ĩno? Vai season ĩno. Ũyu mesaa ũtheea. Nĩmesaa ũtheea. No maluu? Maluu ona mo mai season. No maluu matesawa na kĩleti kana? Maluu matesawa na ndoo. No watermelon, nĩ sya Kĩkamba syĩtawa? Watermelon, ĩyo sya kwa wholesale. Oh. Kwoou watermelon ũlatasya Loitoktok. Na makolovia namo nũtesaa wholesale. Kwoou inya Dennis, kĩla kĩndũ manengaa kwa wholesale na retail. Sawa sawa ĩndĩ. Oyu challenge kana mawũmũ ala me sokonĩ. Ve kĩndũ kĩũkũthĩny'a mũno kũu sokonĩ wa Masakũ? Kĩla kĩũtũsumbũa no ĩla kwĩ na mbua, wĩthĩaa ĩtina ũkũsa, saa no ũtukũ nĩ. Kwoou security ti kĩndũ guarantee kana ti kĩndũ wĩ sure kana kĩvo? Security ti tight ũndũ vaĩle. Kwoou ve matambya mũtonya ĩkwosa kana mũkĩtaua mbu nũndũ nĩmwĩtĩkwa nĩ silikalĩ? Already nĩtwosete matambya tũkaneena na machifu maitũ nginya na ona tũkaripoti station, na ningĩ maendee na ũmantha ũndũ meũtũtethya. Ve ndeto wĩthwa ũyenda ũtavya ilĩ itatũ kwa andũ maku ma Masakũ ala nĩ makastoma maku? Ĩĩ, no mbĩa mekĩe bidii. Nũndũ mboka nĩnonaa yĩna market, yeyete vaita kwa mĩtũkĩ. Nĩw'o. Nũndũ andũ no maĩye. Andũ mailea ũya mboka ona kũilyĩ ata. Kĩleti kĩnini kya manyanya kĩtesawa silingi 2800, vala kĩleti kĩnene kya manyanya kĩumaa silingi 6000. Ĩkunia ya maluu yĩtesawa silingi 4000. Ĩkovisi yĩmwe yĩtesawa silingi 40. Nayo ndoo nima ya maluu yaumaa silingi 750. Namo vaa nĩ Masaku Millers, vala twakomana nasyo mbemba sokonĩ, ũndũ mathooa magaa. Karibu. Wĩnambĩa mbemba ĩkunia ya kilo 90 nĩ 2,300. 2,300. No, eka mbemba ve kĩndũ kĩngĩ mũũta? Nĩmesaa wĩmbĩ. Wĩmbĩ. Wĩmbĩ mũthie. Vala ĩkunia ya yumaa 4,500. Ya kilo 50. Nayo wĩmbĩ ũvulanĩtw'e, yaani ũvulany'a mũvya na manga. Ũũ nĩ wĩmbĩ wa mũvya wĩ w'oka? Aya wĩmbĩ mũthei, sio wimbi. Sio wimbi mũvya. Na wĩmbĩ ũvulanĩtw'e? Ĩĩ, wĩmbĩ ũla mũmix. Ĩkunia ya kilo 50 yumaa 1,500. Kwoou wasya wĩmbĩ ũũ wĩna tofauti nũndũ mũvulany'a na manga na mũvya. Ĩĩ. Nĩtesaa nzenga, nzenga ya ũya. Ĩĩ. Nzenga ya ũya yumaa 1,600. Kakunia ka kilo 45. Kilo 45. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ve kĩla nĩtesaa, na ve mũtu wa ngima. Ĩĩ. Ũla sifted. Ũla sifted. Ĩĩ. Kakunia ka kilo 50 kauma 1,600. Ĩĩ. Ĩĩ. Ka kilo 50. ma customer menyu methaa me aũ, methaa me mũndũ ũmwe kwa ũmwe, okay, kana Peter Mũlei no mesaa ũtothelela va? Ĩĩ, nĩtesaa ĩ wholesale. Ĩĩ. Yu ngũnamĩte mathooa ma wholesale. Ĩĩ. Na malĩteaa mũndũ wa kĩlo kĩmwe, kĩmwe kwa kĩlo. Basi nyie nĩweenyĩw'a mathooa ma mũtu, ma wĩi, ona ndyamanya kana wĩi nũvulanaw'a na manga. Karibu sana Masaku Millers. Mbemba ĩkunia ya kilo 90 yĩtesawa 2,300. Mũtu wa wĩmbĩ wa kilo 50 waumaa silingi 4,500. Mũtu wa wĩmbĩ ũvulanĩtw'e na manga wa kilo 50 waumaa silingi 2,500. Nzenga ya kilo 45 yĩtesawa silingi 1,600. Mũtu grade 1, kana ũla tũwĩtaa special, wa kilo 50 wĩtesawa silingi 1,600. Nĩ vaa Kyeni sokonĩ, nĩtawa Mwende Angela.